Билигин сайын устата үүннэрбит, көрбүт, истибит оҕуруот аһын хаһаанар кэм. Таатта улууһун олохтооҕо эдэр ийэ Юлия Голикова үүнүүтүн кыһыҥҥыга анаан бэлэмниирин тэҥэ, оҕуруотун хойукка диэри быспакка, ыкса күһүҥҥэ диэри үүнүүнү ыларга кыһаллар. Тааттаттан ыыппыт сюжеттарын көрүөҕүн. Күһүн хаҕыс салгынын тымныытын аахсыбакка эдэр хаһаайка Юлия Голикова үүнүүтэ билигин да күөҕүнэн өрө анньан олорор. Асчыт, хаһаасчыт ийэ моркуоба, сүбүөкүлэтэ, кабачога, тыквата өрүү буоларын курдук быйыл эмиэ өлгөм үүнүүнү биэрэн үөрдүбүт. Юлия оҕуруотун бастакы хаһыҥнарга былдьаппат гына бу күннэргэ бүөбэйдэһэрэ элбээбит. Элбэх ас биэрдин, өлгөм ас биэрдин диэммин хэбирдэхтэрбин бу наһаа били улааппыт, эргэрбит хэбирдэхтэрин кырыйабын. Оччоҕуна кини уута-хаара аһыгар киирэн бурдук кабачогум күһүн устата син биир үчүгэй урожай биэрэр буолар. Голиковтар оҕурсуулара күһүн кэлбитин мэлдьэһэрдии эмиэ астарын кута тураллар. Сүүһүнэн бааҥканы кыһыҥҥыга оҥорон хаһаанар киһи теплицэтин тымныйда диэн эрдэ эһэн кэбиспэккэ, төһө кыалларынан үүнүү кэмин уһата сатыыр. Төһө даҕаны таһырдьа тымныытын иһин, бу оҕурсууларбын үөһээ үүнэн баран истэҕин аайы умнаһан аллараа түһэрэммин көмөн иһэбин. Оччоҕуна бу оҕурсум саһарбакка, өссө төһө да тымныы буолбутун иһин өлгөм үүнээйи биэрэр. Тараҕай хаалбыт дьэ эрбэһинин ыламмын маннык буорга көмөн биэрэбин. Көтөн хаалбатын диэн тимир колышкалары туруортааччым. Кыһыны устата биһиэ бу овощи диэни атыыласпаппыт. Барыта бэйэ үүннэрии, тоҥоруу, уонна ол хаһаанаммыт элбэх баҕайыны хайыыбыт, хадьыт түтүгэр барыһырабыт. Сайын көрбүт-истибит оҕуруотун аһын Юлия буһаран, тоҥорон, кыһын устата бэйэ минньигэс аһынан дьиэ кэргэнин, чугас дьонун күндүлүөҕэ. Жанна Бурмистрова, Таатта.